tere tulemast Tallinnasse, Miss Supernational Germany 2022 Jasmin Selver. Aitäh selle eest, Leo. Nii tore on jälle siin Tallinnas olla, ma pean ütlema. Aga kuidas sul läks selle tiitlega ja kuidas sa saavutasid selle? No üks päev mu direktor helistas mulle ja küsis, kas ma läheks Saksat esindama sinna Miss Supranationali Poolas. Ja sest me oleme juba tihti koostööd teinud, ma siis vastasin talle, et no ikka läheks. Aga sa oled Eesti juurtega neiu ja elad Saksamaal. Et kuidas see side on sul? Ütleme nii, et ma olin 11 kuune, nii et mul polnud palju ise otsustada, et kas ma tahan Saksamaale minna või mitte, sest et mu vanemad kolisid sinna siis, kui ma väike laps olin. Aga jah, siis ma kasvasin terve elu Saksamaal üles, aga mulle õpetati kodus ikka, et ma olen ka eestlane. Ja sealt ma õppisin ka eesti keele ära, ma pean ütlema, ma pole Eestis kunagi koolis käinud, ma õppisin eesti keelt ainult kodus ja oma perega Eestis. Ja nüüd on, no ma olen Tallinnas sündinud näiteks ja mul on ka Eesti kodakondsus. Aga jah, ma pean ikka ütlema, et Saksamaa ja Eestimaa on ikka mu kodukohtmaad. Sa mängid Eha Orpsalu uues filmis ühte rolli. Jaa. Et mis see on? Ma mängin tema tütart nimega Marta ja ma olen Eha Orpsalu ja Mart Sanderi tütar seal filmis. Ja see on nii põnev, sest et ma poleks kunagi arvanud, et ma sattun siia Eestisse, et filmida on ju. Ja ma näen põhimõtteliselt neid inimesi, keda ma olen lapsepõlves saadik telekas näinud. Nüüd enda nagu näost näkku saan nendega suhelda ja ma peaks ütlema, me oleme juba ka head sõbrad. Aitäh! Sa kroonisid, no Miss Intercontinental Estoniat, Miss World Estonia võistuse raames. Kuidas selle meie üritus meeldis? Mulle meeldis see üritus väga, eriti ka see asukoht ja mulle meeldis ka väga, et Mart Sander ikka laulis oma juubelilaule ka. Nii, ja nüüd ma soovin kõikidele Eesti missidele, võitjatele ja muidugi ka tulevikud Eesti missidele tuult tiibadesse.